Мин дә кайһы берәүләр һымак әдәби әҫәрҙәргә пародиялар һәм яңы версиялар яҙырға яратам. Әлбиттә, башҡорт халыҡ әкиәттәрен дә шундай яҙмыш көтә ине. Ләкин материал өсөн әкиәттәр китабы кәрәк, райондарҙа махсус китап магазиндары күптән һыраханаға әйләндерелгән. Шуның өсөн Башҡортостанда район үҙәктәренең береһенә универмагка инергә тура килде. Һатыусы турчиктар рәтендә эҙләргә ҡушҡас, әкиәт булмаһа ла ниндәйҙер 2 китап, тағы ла көршәктәр рәтендә 3 китап күрҙем. Инструкция тип алалар, сит илдән килеүселәр, тип аңлатты һатыусы. Туризмды үҫтереү маҡсатында хөкүмәт тарафынан эшләнгән ҙур күләмле сара тип тә өҫтәне. Туризм һәм туризм сәйәсәте белгесе дипломына яңыраҡ ҡына эйә булған ошо сауҙа хеҙмәткәре. Әлбиттә, сит ил кешеләренән башҡа кем алһын инде тип уйланым мин. Рәсәйлеләрҙең инструкция уҡымағаны билдәле. Бигерәк тә турсик менән көршәккә. Беҙҙең халыҡ 2 осраҡта ғына инструкция уҡый башлай. Йә көршәк ватылғас, йә турсик тартылғас. Ҡайһы яҡҡа тартылыуы ул бәләнең төрөнә ҡарап. Турсигың ситкә тартылып әрсенкә һөҙөлгәс, өҫкә тартып ҡорсанға эләктергәс, һәм аҫҡа тартҡандан һуң ауырға ҡалғас. Китап тапмағас, ни өсөн китапханаға кермәнең тигән һорауға яуап бирәм. Китаптарҙы йәлләнем. Сөнки мин нимә уйлағанымды китаптың үҙенә яҙа торған асар ғәҙәтем бар. Был сир бала саҡтан килә, дәфтәргә яҙһаң ҡыҙыҡ булмай. Ә бахыр дәреслектәр бөгөнгөләй һаман да күҙ алдымда тора. Интернетҡа инергә тура килде. Беренсе сайт Башҡорт халыҡ әкиәттәре тип атала ине. Сысҡандың һул муйынына баҫыу менән компьютерым завис. Урыҫ-башҡорт һүҙлеге менән тәржемә иткәндә аҫылынып ҡалды. Әйе, хәстә тағанай ҡаялары осона йәй буйы эләгеп торған ҡара болот һымаҡ. Бик ауыр, ҡайғы хәсрәт сағылдырған әкиәттәр һалынғандыр инде бында тигән һығымта килде башыма. Компьютерҙы яңынан ҡабыҙып, киләһе сайтҡа керһәм, унда хәтәрерәк сюрприз көтөп тора. Открытка килгән икән. Һеҙҙең аккаунттан балалар порнография көсләү темаһы менән бик әүҙем ҡыҙыҡһына осрағы асыҡланды. Компьютерығыҙҙы төрмәгә ебәрергә мәжбүрбеҙ. Әлбиттә, 1000 тәңкә аҡса тотканда проблеманы хәл итә алырҙай юлдар да бар. Сәләм менән Эске эштәр вәзирлегенең һығымдар идаралығы. Хаккер исемле адвокат 500 һумға мәсьәләне юҡ итһә лә, 2 өлкән кешене бик күп уйҙарға һалып китте бит был сәләм. Беренсе кеше ул ҡатыным. Миңә барыбер ышанманы. Нимә ҡарап ултырҙың унда маньяк тип борсолһа. Икенсеһен, йәғни мине алда бер нисә бейек асыштар көтә ине. Беренсенән, башҡорт халыҡ әкиәттәре менән көсләү араһында ниндәй уртаҡлыҡ бар икән? Уйлауымса, яңы порно версия эшләп кемдер интернетҡа һалған. Ниндәй әкиәткә шундай бәхет тейгәндер? Бик беләһем килде. Күп кенә әкиәттәрҙе хәтерләргә тырышып күҙ алдымдан үткәрҙем. Ҡурай әкиәтендә уйланым. Ханның мөгөҙө булған да инде. Бәлки күсмә мәғәнәлә генәме икән? Етем төлкөгә туҡталдым. Сөнки Гара Самосветовты күрһәткәндән һуң ул әкиәт ситтә лә бик ныҡ билдәле, шул алҡарала популярлыҡ етерлек булырға тейеш. Әлбиттә, кем май урлағандан һуң төлкөнө йәки жаргонса әйткәндә ҡомаҡты бер язаһыҙ сығарып ебәрһен. Икенсенә, ниндәй вариантта эшләнде икән ул порнография? Мультфильм булһам әйтәм, 2:2 каналының рейтингын күтәреп ятмаймы? Бәлки хайуандар үҙҙәре уйнайҙыр? Төлкөнөң 1 йыл ғүмере кешенең 7 йылына тура килә тиҙәр. Шулай булғас, балалар порнография категорияһына эләгеү өсөн төлкөгә 2 йәштә 7 ай тулмаҫҡа тейеш. Бәлки нәфис фильм булһа тип уйланым мин өмөтләнеп, ролдәрҙе кем һәм ҡайһы театрҙан уйнайҙар икән. Минеңсә, әкиәттәр үҙҙәре үк шундай ҡыҙыҡ фекер алышыуға алып бара. Сөнки халыҡтың ауыҙ тел ижады күп нимәне әйтеп бөтөрмәй. Уйлап ҡарағыҙ әле. Нисек оло бер ҙур айыу һәм бер нисә тағы ла йәнлектең ҡыш буйы ашарлыҡ майын бер үләкһә төлкө 3 тапҡыр исем ҡушҡан ваҡыт араһында ғына һағынып бөтөр алған. Аңлатмамы да берәү генә? Ул кәнтәй бурһыҡ баланы кейәүгә сығып ятманы микән? Тағы ла бер һорау. Төлкө ни өсөн ҡомған тотоп йөрөй? Беҙ бала саҡта уға иғтибар бирмәнек, сөнки ҡомған тип беҙҙең яҡта сәйгүнгә әйтәләр. Ә көрөшкә мәсәй пакеты тотоп, ҡайнар һыу эҙләп йөрөү ул беҙҙең заманда ғәҙәти күренеш. Ә тәһәрәт ҡомғаны ниһә беҙҙең райондарҙа тулы исем менән йөрөтәләр. Мәҫәлән, шуларҙың шуныһын юа торған ҡомған тип. Төрлө урында төрлөсә һөйләшәләр. Шуның өсөн төрлө аңлашылмаусылыҡтар килеп сыға. Күп башҡорт райондары үҙҙәрен генә иң дөрөҫ һөйләшә тип иҫәпләй. Ә байтағы улар ғына башҡортса белә тип һанай. Шулай бер саҡ трамвайҙа ауылдашы менән китеп барабыҙ. Көньяҡ райондарҙан сығышы менән таныш егет килеп кереп хәбәрен һөйләне лә. Ана кемдер килә ята тиленә сығып йүгерҙе. Ауылдашым, был егет ҡайһы райондыҡы тип һорай. Мин яуаплағас, әйтәм һөйләшеү күтте баштыла, тип үҙенсә һығымта һәп ҡуйҙы. Беләгеҙ ни өсөн? Көньяҡтар килә ята,
Безнең райондар килеп ултыра дип һөйләшә. Чөнки Өфөгә сибайраграк, хатта алысрак. Поездда ятып киләләр дә, эй, арнык юлда дип килгәч ятып алалар. Безнең мәсәлән автобусман ултырып, күбрәк басып киләләр һәм ултырып сәй эсәләр. Тик уйламагыз, бездә лә сәй бар ул. Автобуста урынына алмаска мөмкин. Төрле һөйләштең бигрәк тә кызык икәне башкортлар үзләре генә бер урында ян-яктан язган осракта һиделә. Өфе башкорт мәктәп-интернаттарында райондаштар бер-беренә кайчан кайтаң дип эндәшә. Ләкин бында һинең кайчан кайтуың мөһим түгел. Тик якташтар арасында сәламләү һүзе генә. Әгәр һез бында кунакка килеп эләкһәгез, кайчан кайтаң дигән һорау менән һезне беркем дә куып кайтарырга йыенмай. Ниндәйдер райондашыгыз һез сәламләй генә. Бына 45 көндән алда поездга билет һатыла башлай. Шуннан башлана инде Көньяк райондарының бер-беренең ысынында кайчан кайтуын йомшак ундыр белән асыклавы. Кайчан кайтаң? Кайчан кайтаң? Кайтырга 10 көн кала. Автобуска билет һатыла башлагас, төн якта шул темага аралаша башлыйлар. Касан кайтаң? Касан кайтаң? Шулай каникул ете еткәнсе, ка-ка-ка-ка-ка дигән тавышка бөтә уку яту корпустары кат ферманы хәтерләтеп яңгырап тора. Тик дин буйлары һәм Өфе өлкәсе районнарыннан килгәннәрнең генә кайчан кайтаң дигән сорауга җаваплары бер. Кайчан кайтаң? Кайдан беләм мин аны? Электричкага билет алдан сатмайда да соң. Шуның өчен ятим төлке кайсы районнарда ятим төлкегә әйләнә. Ятим дип карсыктарды ла әйтәләр. Шулай булгас, икенче мәгънәгә әйләнә. Тимәк, төлкеләр бик ятим булмагандыр дип уйларга гына кала.